Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária Mariano Assanami Sabino halo lansamentu ba adubus orgániku been no fitoterapia animál ne'ebé komunidade sira iha aldeia Tasimean, suku Aidabaleten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro prodús utiliza materiál lokál sira. Durante vizita, xefe governu interinu ne'e hateten, governu apresia tebes ho programa ne'e, tanba komunidade sira bele halo servisu rasik hodi bele sustenta ona sira-nia moris liuhusi produsaun ne'e. Kooperativa ne'e ninia funsaun prinsipál maka, primeiru, mobiliza, organiza membru hotu-hotu ne'ebé maka hetan ona apoiu, imi hatene, aldeia ida 40 mil, bem, sei aumenta tan, tanba aldeia ida bele to'o 50 mil. Se produtivu didi'ak bele aumenta. Entaun, mobiliza produtu ne'ebé maka membru kooperativa sira komesa iha. I ne'e ha'u haree di'ak tebetebes ne'e husi hortikultura, apoiu ho 7 mil, mais osan ne'ebé ke tama fali ona ne'e iha ona 11 mil. Iha balu ne'ebé maka 17 mil, osan ne'ebé ke tama foin maka 5700. Ne'e sei panen primeiru de'it ne'e ka lae. Tuirmai ne'e kan panen de'it ona, imi osan la sai ona. Agora kuda de'it, fó fali tan servisu, rega, ida-ne'e de'it. Iha fatin hanesan, administradór postu administrativu Atabae, Pedro Lakubuti, apresia ba programa referida, tanba bele halo produsaun produtu sira no kontinua dezenvolve nune'e ba futuru bele tama iha merkadu. Hanesan autoridade lokál postu, liuhusi servisu kooperasaun ne'ebé ke di'ak ho Diresaun Dezenvolvimentu Rurál ninian, ita haree ona ninia progresu ne'ebé maka ohin relata husi ita-nia diretór jerál. Progresu sira-ne'e hotu akontese, la sees husi polítika nonu governu nian ne'ebé ho vizaun própriu ba iha dezenvolvimentu komunitáriu ka dezenvolvimentu rurál nian. Ne'ebé iha ninia progresu lubuk ida, liuhusi grupu sira ne'ebé maka estabelese, iha suku rua, Rairobo ho Aidabaleten, por volta de grupu ne'e iha 20, ne'e 10 resin, ninia rezultadu maka kobre ona ninia reseitas ka funan lukru lubuk ida ne'ebé maka ohin relata. I progresu seluk ne'ebé maka lori solok boot mai ami ho polítika Ministériu Dezenvolvimentu Rurál nian, maka rezultadu hanesan agora ita haree iha meza leten, ne'e hanesan vizaun ne'ebé maka boot atu dezenvolve duni ami-nia komunidade iha baze. I buat seluk ne'ebé maka fó kontente tebes ba ami, agora hakat ona ba pasu ida forma grupu kooperativa sira. Ne'e atu hatudu katak ita hahú hamriik i atu metin no metin ba daudaun ona. Liuhusi polítika Sua Exelénsia ninia rasik. I ita hatene katak polítika ne'ebé mak mai ho vizaun, ho misaun atu hadi'a duni povu mukit ida-ne'e ninia moris. Rezultadu maka ohin ita haree, husi 40 mil, agora funan de'it ba fulan hira oan seidauk to'o tinan, ha'u hanoin seidauk to'o tinan, kobre ona 19 mil. Produtór adubus orgániku Carlos dos Santos hateten, produtu ortikultura ne'ebé sira prodús, maioria utiliza materiál orgániku, hanesan manu-teen, karau-teen, bibi-teen, hare-uut, foos been ho masin. Ba produtu animál ninian, maka temulawak, kinur-mutin no been ho masin. Hanesan komunidade iha aldeia Tasimean ne'e, ami apresia ho buat ne'ebé mak ami hetan. Maibé ami la para de'it ne'e, ami hotu-hotu, liuliu ba kooperativa ne'ebé mak ohin hetan tomada de posse, prontu atu koopera hamutuk ho materiál sira ne'ebé maka ami iha atu kontinuasaun ba tempu naruk tuirmai. Entretantu, iha programa lansamentu adubus orgániku ida-ne'e, Vise PM Mariano Assanami Sabino mós fó tomada de posse ba membru kooperativa hamutuk 74, inklui estrutura prinsipál iha 24.